Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tairansa Mojlis. Koumor dase kessú buzíbolla buzái di, hoói di. Ze honókiyóttu zodi añárar hotár mazé honó kisimor ocánti aiccé dé óile, onorá kilip sibi dóriyoró, añárar kilip sibi dóriyoró, onorá añáráre zanaibá buli oró acá gorír. Kessú maincé kilip sibi dóille naras ó, yián bicí golot hotá. Kilip sibi dóriyoró onorá añáráre buzáiba. Zodi híyan onoráre juab di no faille, tóile añárar híyan golti óibo. Toi insánottu beggúnottu golti ó. Mogor lekin, ó báiyain, golti no fán kucíc gorá foré de. Toi kessú báiyain de hotá hoódde hondilla, hoóde mujahéd báiyain de tonhá loi no fare ziyóttot hoiyí, kessú báiyain de awaz diyé dé fúinni. Ó mor báiyain, ar kessú báiyain de gurufe gurufe duñrodde hondilla, añár baf cóhid ói giyé goi, añí cóhidor fua. Hoóde koumolla buli cóhid óiye dé, te híba ki faibo éçe? Koumolla kiyólla cóhid óito? Tui Allar hókum mani, tor cóhid tui óiyoré tui jonnot faibolla goijjós dé, cóhid óiyós dé. Koumolla kiyólla cóhid óito? Te hétolla cóhid ókkol, gazi, mujahéd ókkole tonhá loiyoró mujahéd boni no fare. Tonhá hone dibo dé? Zibá amir asé, amire tuáñr hálot sai, tuáñr dase hossá sai, tuáñre amire dase ziyán de, híyan tuáñr tonhá no, híyan tuáñr hossá de de. Tonhá mokoror gorí zodi mujahéd boinno de óile, endilla goru mora fán moribá. Rifuzittu 20,000 tiañr dóre, 10,000 tiañr dóre manúic loiliyóre mogoré diyó de, ín beggún jahannami mora moijjé de. Ín jihad no óibo. Allaye Kuran ma hoiyé de, "بأموالكم وأنفسكم." Ínoré kéyal gorá foribó. Hé hotálla hossá dibo de hín, hín honó tonhá der de no. Añárar amir sáfe zibá niki, zin niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfe zin der, hín tonhá der de no. Hítara horsa der de. Hétolla sobse foila báiyain, amiror etaat gorón foroz. Amiror etaat gorí zodi tuñí rastar mazé moijjó de óile cóhid ói zaiba goi. Biyaram fori moijjó de óile cóhid óiba. Uzatka moijjó de óile cóhid óiba. Háfa fori moijjó de óile cóhid óiba. Amiror etaat foroz. Hétolla amiror etaat goríbolla kucíc goríba. Amiror etaat no goríba, jahannami mora moriba. Hétolla beggúne kéyal goríba. Tóile bái giyé híyan hotá híyan zetót hoiyé, hétolla buli ar añáttu híyan juab diya zadde. Ar onorá, añára mujahédor bicí taawun gorír, añára mujahédoré salair, foicá diyoró, héndilla goríyoró ziíne gorór, onorá yó gumráir mazé asó. Manúic íba aijja 10 tiañ diyó, háilla 5 tiañ diyó, háilla 20 tiañ diyó, keéne zaibogói? Aste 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 duniyair uzu zaibogói íba. Duniyair lalosor uore zaibogói. Duniyair lalosor uore zettó zaibogói, híba moilleyó jahannami mora moribó. Ó báiyain, mujahéd hoó de íba ki cis aijjó hoói no fare de onorá. Añára aijjó ki cis yían añára hoói no fari. Uggúa zodi mujahéd lebu zilla moijjé de óile, híbar hoddúr pawar, híba no more, híba zinda, emarjensi jonnotot. Felen loiyóre. Honó hísab kitab sára. Íbar honó kissú kitar nái. Híbar gilase kuakkol gorór onora. Tóile kúci óiba de, cóhid óile. Híba moronor fore, híbar egana gucthí, dustidar, 70 zon manúic jahannam wajib ói giyé de. Ziíne guná goríyoré jahannam wajib ói giyé de hondún nái. Héndilla manúic, uin no, kafer jahannam ói giyé de ín no. Guná tuná goríyoré hodún jahannami boni giyé de, hámaká jahannam za foribó de hodún nái. E héndilla manúic, híba cófaric goríyoré jonnot gólai faribó hoódde. Aijja héndilla pawar. E pawar yián hótom goríbolla cóitan ókkol tuáñr fúañre fúañre táibo. Insán cóitan táibo, jinnat cóitan táibo, tuáñre dúha dibo, inottú basibólla kucíc goríba onora. Tóile bái, yián beggúne honó mujahid boni no fare. Beggúne mujahid boni no fare. Mujahidor fúañti zodi munafek táke de óileyo, mujahid kina hoó, mujahid kamiyab ói no fare. Mujahidor bani hókumotor manúic táke de óileyo, mujahid kamiyab ói no fare. Zendilla niki añárar decór mazé asila accíl de, asila, asila. Dule sola asila, uggúa 50,000 foijjonto beci de asé. Kiyá? Uinor to dam nái asilar, dule solar kena dam? Íbar dabai estemal gorer. Íbar bútore heddur pawar Allah diye. Yá yó mujahid zin niki bonibo, híine duniyair uzu no saibo, duhar uzu no saibo, beimanir uzu no saibo. Ziba kimot ala boinne, híba mujahid boni fare de. Beggún mujahid boni no fare. Tuáñra monzakka de asé ki nam hoó, ricwot kur, haram kur, tabbe, dalal ókkole mujahid banai saile mujahid banai fariba? Mujahid hoó de íba nizor dilottú neriyoró, nizor de asé ki nam hoó, Allar rastar mazé, Allah, Allar Rosul sini, Allar rastar mazé jan dibolla toiyar óibo, híbare hoó de mujahid. Hé? Uite de asé, ki nam hoó, tablet biyari, uite falana, dosana, híte de asé, hodún duizon, tinzon, duwa tinnuwa aitiyar loi, ore tablet besibolla aitiyar loi, híte uggúa fati, bar mulukor mazé hítara, mujahidor nam diyore hítara besa kina gorer, híya hodún, hondilla duha dor komore. Añárattú honó fati no lager. Añárattú fati uiththé de íba, Arakan Rohingya Salvation Army ziba uiththé, íbattú 50 fati asé, 50 guruf asé. Fati, tuáñrattú zodi cóhid óite mone hoó de óile, fati hín amma golo goi. Añárattú eçé honó forok nái. Beggún bái bái, honó forok nái. Ziíne besa kina gorer, haram halal goru moicót loi giyé goi, hé? Iíne fatir nam dórer de. Añárattú eçé honó fati nam dóribolla honó zorurot nái. Honó fati goribar nam honó giya nái. Iín de asé rifujir mazé fatir nam diyóre tuáñrare dhahati gori gori hádde. Iínore zintu fa kintu rifujir mazé zodi háite arle honó kata goródde óile, hítare céc gori do, hótom gori do. Zodi hín gorí faródde óile, tuáñra lidaror nam do Bangladecor mazé, añára eggúa lidar, añára eggúa fati buli hoi nam dóijjo. Hínore hótom gorí no faródde óile, koumore sáf gorí no faródde óile, tuáñra elamdare no hoiyó, lidare no hoiyó, koumor ham gorí buli yíano no hoiba. Añárattú rifuji ma honó fati nái. Rifuji fati asé de Rohingya koum, Arkanor zobinor bútore. Mujahid asé de héçe. Añárattú honikor modot no lager. Allar modot loiyóre tará goródde. Hé hotálla báiyain, onorattún duniyair mazé awaz diyóre, senna gorí, uikká gorí, ikká gorí, de asé waz nam diyóre, koumore duha diyólla kucíc no goijjó. Maro goi, doro goi, uikká tikká hín awaz no diba. Hoto din goijjíla? Ya 8 bosór, ya 8 bosór awaz diyóre hottá asé? Ya beimanor foisá loiyóre awaz dódde, mouloir nam dódde, hín cúri di felo goi, torika. Hín kessú no. Añára ebadot gorí din no. Beggún duha cíkki de, beimani cíkki de. Hín félai do goi. Añára dinor uore nái. Sokol imandar kólai di. Beggún beiman ókkol. Hétolla Allah Kuran ma hoiye, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Insán beggún hósarar mazé, إلا الذين آمنوا. Ze niki iman ainné, iman aníyore Allar rastar mazé zan di faribólla tíyaiye, híba óilde mumin muttaki. Mumin muttaki íba. E héndilla mumin muttaki bonibólla kucíc goró. Allaye Kuran mazé mumin muttakir hotá zikir goijjé de. Tuáñra añárar dil nafak musolmanor nam di, hé? Beimani goríbolla, duha dibolla, zine gorór, onorar nam Kuran mazé no dóre, Allaye no dóre. Hétolla duha diya hótom gorí feló goi, halal háiyore ebadot goríbolla kucíc goró goi. Halali foisa loi Allar rastar mazé sodka hérat goríbolla kucíc goró goi. Hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.